Cek, cek. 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 Shalom ma banta ganupan. Selamat hari Minggu, pakon selamat markebaktian ma hubanta ganupan. Tarpuji ma Tuhan Naibata sitompa langit pakon tanoh. Tarpuji ma Jesus Kristus sipaluah ampa Tonduy Napansing, na totap manramoti pardalanan ni haganup hagoluhanta das hubani sadari on. Imasuki hita ma Minggu Trinititas. Ibagas topik mingguan, Naibatanta jagiah janah marmulia. Bani kebaktianta sadari on, iadongkon do manaksihon haporsayaon hubani niombahta, pakon horja banggal na pansing hubani niombahta na manaksihon haporsayaon. Sadari on, iadongkon do homa pelantikan panitia inventaris GKPS Resort Cililitan. Tema GKPS tahun 2022, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Kolose bindu 1 ayat 10. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhon ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. Ibuka hita ma kebaktianta, bere hanami panorang untuk saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 431, bait 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ondos bangku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, pinuji ma goran-Mu na pansing in bani tumpuan nami sadari on. Ham do simada kuasa i nagori atas pakon i tanoh on. Pasaor Ham ma hadirion-Mu hu bennami, ase ulang hanami mandompakkon ari-ari ni goluh nami. Dihut do hanami idilo Ham, janah boi hanami marhasadaon pakon Ham. Halani domma tardidi hanami hubagas goran-Mu Sitolu Sada in, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu, Ham Tuhan Naibata, sitompa hanami pakon Ham Tuhan Jesus, sipaluah hanami, ampa Ham Tonduy Napansing, na mandilo hanami kuria-Mu. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 4, bait 1 pakon bait 5, sanggah bait 5 on riap hita jongjong. Puji Jahowa na sangap anjaha mardohar, hita ganupan na ringgas na mega maruhur. Martumpu-rumpu, marolob-olob ganup, haganupan manusia. Puji Jahowa, Tonduy-Mu pasangap goran-Ni, pakon ganup na marhosa mamuji hu-Bani. Ai do talup bahenon dirinta ganup, dodingkon hita ma. Amen. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhur nami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran ampa hapansingon ibagas hadirion nami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhur nami, humbani putih ni atei-atei nami, humbani gok ni tonduy nami, ampa humbani bois ni gogoh nami. Goluh nami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas diri nami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggaron nami in. Ai talar do in ganup i lobei-Mu. Sonari, roh do hanami hu lobei-lobei-Mu, mamboan haganup dousa ampa hahurangan nami in. Maidop ma uhur-Mu bannami, sasap Ham ma dousa nami in. Suruh Ham ma Tonduy-Mu hubagas uhur nami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ia na mangkaholongi hita, anjaha na paluahkon hita humbani dosanta marhitei darohNi, na manjadihon hita gabe harajaon hamuliaon bani Naibata BapaNi. Ibagas holong ni Bapa, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 299, bait 1 pakon 3. Sanggah bait 3 rap hita jongjong. Domma ihophop Tuhanku tonduyhu, ase maluah tonduyhu tongtong. Domma isasap Tuhanku dosaku, ase manggoluh tonduyhu tongtong. Malas uhurhu, mega uhurhu, laho pasangapkon Tuhan bai goluhkon. Nai ma hape ni holong ni ateini, hita pe patut marholong tongtong. Jolom hatani sai jalo tonduyni, ulang be ganggang humbai Tuhan i. Ulang be holang martonggo hubani, ai do gogohta bai horja ni i. Ulang mabiar, ulang be gobir, laho mantaluhon gogoh ni setan i. Tenger uhurta hubani Tuhanta, ipasombahni do hita tongtong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turuh hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 395, bait 1 pakon 2. Sangap ma Tuhanta marhasoman arba pakon doding, sombahkon ma pujian marhiteihon inggot maraloli. Dear ma riap mandoding haganupan malas uhur, rap mangolobkon porini adong pusok ni paruhuran roh do Tuhan laho patorsahon. Dodingkon doding baru marhasoman sora na marlurlur, pangaling ma soramu songon parmaling ni taur-taur. Dear ma riap mandoding haganupan malas uhur, rap mangolobkon porini adong pusok ni paruhuran roh do Tuhan laho patorsahon. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, sihol ma hita masuk bani acara manaksihon haporsayaon, ase mandoding hita, sanggah mandoding on roh ma nasiam hu lobei na sihol manaksihon haporsayaon, janah nasiam orang tua jongjong bani ianan ni bei. Mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 101, bait 1, bait 2, pakon bait 3. Na hun surga in, suruh Tonduy-Mu, ale Jesus Tuhan nami, ai sol ondoskonon nami hu Bamu ijon diri nami on, sadokah ni on na matoras do, na mangkahui hanami, dob tardidi pe hanami bai kuria-Mu pinapansing-Mu. Na maluah ma hanayon rambang, humbani matoras nami, gabe ondos ma hanami, langkah nami on hu lobeian on. Nasiam hasoman sakuria on, ididah nasiam do niombahta on jongjong nuan ijon na tardidi sanggah dakdanak ope sidea. Sanggah pandidion ai marpadan do orang tuani laho mangajari pakon mamodahi, mamboan hu gareja, janah marsuruh sidea mangguruhon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri ni sidea. Sonari sihol luarhonon janah saksihononni ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon, ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Tapi sagala na marnalang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Ai maluah ma ham, anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu Tuhan Jesus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei. Ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoron, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Nasiam na matoras ni sidea na laho manaksihon haporsayaon on. Ididah nasiam do niombah nasiam, hinaholongan ni uhur nasiam jongjong ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni na saindokah, ai ipagoluh do sidea ronsi sonari, janah saut ibotoh sidea hata ni Naibata pakon dalan hu hagoluhan in. Anjaha patut do ingaton nasiam sadari on haganup pambahenan nasiam na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do sidea bani nasiam, ase itogu-togu anjaha iajari nasiam sidea mangihutkon hata ni Naibata, janah mangkagoluhkonsi. Iajari janah itonggohon nasiam do sidea humbani na dob ni in, ase sintong mangihutkon Tuhan in. Bani haganupan hurang ni nasiam dompak sidea on, patut ma unduk uhur nasiam dompak Naibata ibagas tonggo, mansopotkon haganupan ai. Sonari na bere ma panorang hubani nasiam orang tua ni sidea on, laho martonggo ibagas uhur mansopotkon haganupan ai. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon. Na jongjong do nasiam sonari i lobei ni Naibata na mangidah torus hubagas uhurmu pakon i lobei ni kuria on. Domma ibotoh nasiam harosuh pakon hagigi ni Naibata. Seng tarbahen nasiam be marsidalian bani ari paruhuman in. Anggo idingat nasiam pargoluhon nasiam ari-ari na dob salpu in, patut do mangkatahon tarima kasih nasiam hubani Naibata halani haganup idop ni uhurni. Anjaha anggo idingat nasiam pambahenan nasiam dompak na matoras nasiam, ronsi haganup dosa nasiam, patut do marunduk ni uhur nasiam mardingat ai. Boan nasiam ma haganupan ai hubani Tuhan Jesus, ase isasap marhiteihon ni darohni na madurus mangkopkop pardosa na mansopotkon dosani. Paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha pungkah nasiam ma pangabak na bayu humbani sadari on, ase tardalani nasiam dalan haluahon in, dalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bani haganupan hahurangan pakon dosa nasiam ai, na bere ma panorang bani nasiam untuk berdoa dalam hati. Amin. Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam segala hal namamu di hatimu. Tak dapat kubalas cintamu, Ayahku, takkan kulupakan nasihatmu, Ibu. Hormati orang tuamu, agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih, Ayah dan Ibu. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami, Bapa na sintong janah na manongtong, tarima kasih ma Bamu halani iramotkon Ham do niombah nami on humbani na dob ni in ronsi sonari. Maidop ma uhurMu, parmudu Ham ma ganup sidea. Bani hurang ni pambahenan nami na dob ni in hubani sidea, sasap Ham ma ai, anjaha ulang paturut Ham magou sidea halani hahurangan nami. Sasap Ham ma homa dosa na hinorjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matorasni pakon dompak hasoman ni jolma. Suruh Ham ma homa TonduyMu na pansing in hubagas uhur ni sidea marhitei Tuhan Jesus Kristus, ase ibere sidea uhur ni bahen iananMu, ase gabe susianMu sidea humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma horja na dob pinungkahMu ibagas uhur ni sidea, janah parorot Ham ma homa hanami on haganupan, ase ulang hu hamagouan, tapi ase ondos ma hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ase hundul ma nasiam na matoras ni sidea on. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon, balosi nasiam ma na husungkunkon on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham bani Naibata Sitolu Sada, Bapa, Anak, pakon Tonduy Na Pansing, Sitompa janah Sipaluah hita? Porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do hata ni Naibata na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru, songon na ginuruhonmu na saindokah, paboa ai do hansa dalan hu hagoluhan? Iparhatongon uhurmu do? Ra do ham mangkagoluhkon haporsayaon na sintong in tanda ni na dob matoras haporsayaonmu, janah ra do ham humbani gok ni uhurmu pakon bois ni gogohmu manaluhon haganupan dosa? Ra do ham? Ra do ham ringgas manjalo parpadanan na pansing, songon na tinonahkon ni Tuhan Jesus, janah ra do ham mandalankon hawajiban-hawajiban bani kuriaNi? Ra do ham? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei ni kuria on, ulang ma ilanggar nasiam padan ai. Sai bujur ma nasiam mardingan haganupan ai, ase lambin totap haporsayaon nasiam. Anggo sonai, saksihon nasiam ma hata haporsayaonta in. Satu ya. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Adam Christian Sipayung. Sebab itu, kita yang dibenarkan oleh iman, kita hidup dalam damai sejahtera dengan Allah oleh karena Tuhan Yesus Kristus. Roma 5 ayat 1. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Alparedo Purba, dalam segala keadaan pergunakanlah perisai iman, Sebab dengan perisai itu kamu akan dapat memadamkan senjata panah api dari si jahat. Efesus 6 ayat 16. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Cindy Gracia Sinaga. Bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkan dan teguhkanlah hatimu, jangan kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau ke mana pun engkau pergi. Josua 1 ayat 9. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Elena Laurencia Sipayung. Ketika aku berpikir kakiku goyah, maka kasih setia-Mu, ya Tuhan, menyokong aku. Mazmur 94 ayat 18. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Heralisti Warni Saragi. Sebab Aku ini Tuhan Allahmu, memegang tangan kananmu dan berkata kepadamu, jangan takut, Akulah yang menolong engkau. Yesaya 41 ayat 13. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata hubani Hot Daniel Sipayung. Sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih, dan ketertiban. 2 Timotius 1 ayat 7. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani John Eleskel Rikat Saragi. Tunjukkanlah kepadaku jalan-Mu, ya Tuhan, supaya aku hidup menurut kebenaran-Mu. Bulatkanlah hatiku untuk takut akan nama-Mu. Mazmur 86 ayat 11. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Jakob Gogoh Basturian Saragi. Tetapi Tuhan adalah setia. Ia akan menguatkan hatimu dan memelihara kamu terhadap yang jahat. 2 Tesalonika 3 ayat 3. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Miguel Rangga Deardo Sinaga. Ketika jiwaku letih lesu di dalam aku, teringatlah aku kepada Tuhan dan sampailah doaku kepadamu, ke dalam bait-Mu yang kudus. Yunus 2 ayat 7. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Anakni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham manggoluhkon hataNi ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Richard Renaldi Purba, dan pengharapan tidak mengecewakan. Karena kasih Allah telah dicurahkan dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Rom 5 ayat 5. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Anakni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham manggoluhkon hataNi ampa manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Stefani Agape Saragi. Tuhan akan menyelesaikannya bagimu. Ya Tuhan, kasih setia-Mu untuk selama-lamanya. Janganlah Kau tinggalkan perbuatan tangan-Mu. Psalmen 138 ayat 8. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Anakni Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham manggoluhkon hataNi ampa manaluhon dosa. Amin. Mandoding hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 102, bait na parlobei pakon bait paopatkon. Tongtong iuhkononku, Jesus Sipagoluh au. Seng anjai tadingkononku, Ham na paluahkon au. Humbani haganup dosaku, pakon humbani uhum i, na tongtong habiaranku, i ma pardosaon i. Sai ianhon Ham uhurhu, Jesus bani TonduyHu, ronsi ujung ni langkahku, Ham o Tuhan toguhon. Ia roh pe hosaku, gombur pakon matang i. Jolom Ham tongtong tanganku, ronsi das hu surga i. Nasiam na hinarga ni Naibata, harga tumang do nasiam itobus. Halani ai, pasangap nasiam ma Naibata marhitei goluh nasiam. ParorotOnNi do nasiam manaluhon sagala pangagou. Asal ma totap nasiam marhaporsayaon hubani Naibata. Domma gabe hasoman sapanganan nasiam bani parpadanan na pansing in, anjaha parrupei ma nasiam bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Gabe anggota sidi ma nasiam i kuria on, janah masuk seksi na maposo GKPS. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, sai maridop ni uhur ma Ham mangidah sidea on, na dob niondoskon hu Bamu. Sai parorot Ham ma sidea marhitei Tondimu na pansing. Sai patotap Ham ma sidea bani padan na dob niakuhon ni nongkan. Sai papansing Ham ma sidea ibagas hataMu, ase tarida haporsayaon ni sidea hunjon hujanan, marhitei pangabak na madear. Pargogohi janah pamonang Ham ma sidea manaksihon pakon pasangapkon Ham bani goluhni. Ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ase marhiteihon ni na domma manaksihon haporsayaon sidea on, na ondoskon ma sidea melalui PHMJ, idilo hanami PHMJ hu lobei on, mangondoskon sidea hubani seksi na maposo i kuria on. Salom ma hubanta ganupan. Jadi hubani nasiam pengurus seksi na maposo, ase roh ma nasiam hu lobei on. Ya, parlobei hatahon hita tarima kasih hubani Tuhan Naibata Bapa, halani boi do mardalan dear jala jenges, ai ma ibani sadari on, ibaen hita manaksihon haporsayaon niombahta, adong 11 halak tene. Hanami PHMJ sonai homa pendeta, pendamping, ibani sataun on, untuk pembekalan ni hubani niombahta on, domma marbois gogo haganupan, mangajari sidea, naha ase tangkas, makin toguh iman haporsayaon ni sidea ibani pardalanan ni goluhni. Porsaya do hanami, satonggo do hita haganupan, nasiam orang tua nami, pemuda, PHMJ, majelis pakon pandita haganupan, ase aha na dob ihaporsayaon ni sidea, aha na dob ijalo sidea songon titah ibani pargoluhan sidea, satonggo hita, ase margogo sidea mandalankon ibani pargoluhanni. Halani anggo lang kuasa ni Tuhan, lang boi sidea sanggup mandalankon aha na dob isaksihon sidea. Ai do harapan nami, hanami PHMJ ijon pakon majelis haganupan, ase dear mardalan sidea ibani pardalanan goluh sidea. Kepada anak kami yang 11 orang pada hari ini, di sini kami PHMJ, majelis pendeta dan pendamping semuanya. Selama setahun kita bersama berupaya untuk mengajari kalian gimana lebih dekat kepada Tuhan dan mengimani, mempercayai agar mengukuhkan iman percaya kalian. Itu yang kami harapkan. Kami semua berdoa, orang tua kalian dan PHMJ majelis, agar kalian dimampukan Tuhan melaksanakan apa yang kalian imani, apa yang kalian ikrarkan, menjadi hidup kalian lebih baik dan lebih menghormati orang tua. Dan yang penting, jangan sampai menyangkal Tuhan Yesus Kristus dalam perjalanan hidup kalian. Itulah yang kami doakan. Kiranya kalian setia sampai selama-lamanya sesuai dengan kehendak Tuhan Yesus Kristus, ya. Jadi, pada hari ini, di sini kami PHMJ, parhangkir kita ada di Medan, titip salam untuk semuanya. Walaupun tidak hadir pada hari ini, tapi keberadaannya untuk menitipkan doa untuk semuanya agar bisa berjalan dengan baik. Dan dititipkan juga di sini dari gereja GKPS Cililitan, ada diberikan nanti Alkitab sebagai pegangan kalian. Pelajarin dan baca, agar semua perjalanan hidup kalian sesuai dengan tadi firman Tuhan yang diberikan satu persatu. Itu menguatkan kalian dalam perjalanan hidup kalian. Itu yang kami harapkan, dan kiranya nanti pun kalau ada apresiasi dari Jemaat GKPS Cililitan untuk beberapa orang yang kami anggap berprestasi dan memang mereka rajin dalam mengikuti marguru dan mereka aktif dan reaktif memberikan masukan dan bertanggung jawab dalam semua kegiatannya, dan itu hanya apresiasi, itu sebagai apresiasi dari Majelis Jemaat GKPS Cililitan untuk anak-anak kami di sini, dan yang lain yang tidak dapat, jangan berkecil hati. Kalian semua baik-baik, kalian semua orang-orang hebat di hadapan Tuhan, tapi dalam kami ikuti selama setahun ini, ada beberapa orang, ada lima orang yang prestasi yang dari hasil yang kita bikin ujian evaluasi, dan ada dua orang yang kami lihat selama mengikuti marguru manaksihon dari tahun kemarin, mereka aktif dan mau memberikan masukan dan mau bertanya. Dan itu kita doakan menjadi teladan, dan apa yang kalian terima pada hari ini menjadi teladanlah kalian di tengah-tengah jemaat ini, ya. Jadi nanti setelah selesai kami berikan, kami serahkan nanti kepada ketua atau naposo, seksi naposo, agar dibimbing adik-adik kalian ini, dibawa dalam keinginan Tuhan, agar mereka bisa menjadi saksi Tuhan di tengah-tengah perjalanan mereka, terlebih di tengah-tengah GKPS Cililitan. Jadi, nai ma sahap bannami, terima kasih ma hubanta haganupan, ase ibani panarong on, ondos hita ma. Ase ibereng homa nasiam pengurus seksi naposo memberikan sambutan do marah sidea. Ya, horas. Shalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang, sonai hasoman naposo, begitu juga buat adik-adik kami yang baru sidi, shalom. Ya, pertama kita mengucapkan puji syukur kepada Tuhan, yang mana pada hari ini kita diberikan kesehatan sehingga kita bisa mengadakan ibadah hari ini dan angkat sidi kalian juga di dalam keadaan baik dan sehat. Mangkatahon tarima kasih homa hanami hubani nasiam PHMJ nami, na ija domma ibere nasiam panorang hubennami na laho mangalo-alo hasoman nami, na baru angkat sidi masuk hubani seksi kategorial naposo. Ya, buat teman-teman kami yang baru angkat sidi hari ini, aku mewakili seluruh pengurus naposo dan teman-teman naposo semuanya mengucapkan selamat atas angkat sidi kalian hari ini. Semoga apa yang menjadi ayat sidi kalian yang sudah dibacakan tadi menjadi pedoman, menjadi pegangan buat kalian untuk menjadi naposo yang sesungguhnya, baik di lingkungan gereja maupun di lingkungan di mana pun kalian berada gitu. Dan kami juga mewakili seluruh naposo GKPS Cililitan mengucapkan selamat datang dan selamat bergabung di naposo GKPS Cililitan. Mari kita sama-sama bertumbuh bersama, melayani bersama di naposo GKPS Cililitan, sehingga kita bisa menjadi anak-anak Tuhan yang bagaimana seharusnya generasi muda gitu. Dan kami juga berharap teman-teman, sebagai bentuk kerinduan kami juga buat teman-teman, bagaimana kami menyambut adik-adik kami yang baru sidi hari ini, kami sangat berharap di mana nanti di bulan Agustus kita akan adakan program kerja makrab, dan kami sangat berharap sebagai sambutan kami buat teman-teman, dan semoga acara ini menjadi wadah juga buat kita supaya kita bisa lebih mengenal satu dengan yang lain, lebih saling peduli dan menjadi satu keluarga di naposo GKPS Cililitan. Jadi kami sangat berharap buat teman-teman untuk ikut serta dan berpartisipasi dalam kegiatan makrab kita ini gitu. Dan sonai homa hubani nasiam orang tua nami, ma orang tua ni adik-adik nami na baru sidi sadari on, mangindo hanami ojur nasiam tongtong hubani hasoman nami on, hubani adik nami on, ase ringgas-ringgas sidea ikut serta berpartisipasi dalam setiap kegiatan naposo di GKPS Cililitan, halani menurut hanami sada malas ni uhur ni nasiam do homa anggo ringgas-ringgas sidea janah aktif sidea ibagas parmingguan, tontu nasiam pe malas do uhur nasiam mangidah sidea. Jadi arap uhur nami tetap ma ojur nasiam sidea, ase dihut sidea serta dalam setiap kegiatan naposo GKPS Cililitan, terkhusus songon na ijelaskon hanami nongkan ai adong makrab nami bulan Agustus. Jadi sangat berharap hanami adik-adik nami na baru sidi sadari on, anggo boi iojur nasiam ase ikut serta ma sidea bani acara ai. Karena on adalah sada wadah menurut hanami, na ija laho padohorhon hanami pakon sidea, dan sidea pun merasa bahwa aku punya keluarga di Cililitan, aku punya sahabat-sahabat dan tidak pergi ke gereja lain untuk bersama teman-teman yang lain gitu. Karena dia sudah merasa nyaman di na maposo GKPS Cililitan gitu. Dan kami juga berusaha semoga di dalam acara ini juga nanti kami juga berusaha menyambut sebaik mungkin, menyediakan wadah buat mereka supaya mereka punya teman-teman untuk bersaling berbagi di na maposo GKPS Cililitan gitu. Jadi sonai ma mungkin sambutan nami, dan mungkin nanti juga buat adik-adik kami di sini ada tanda kasih dari kami pengurus dan semua anggota na maposo GKPS Cililitan sebagai bentuk sambutan kami buat kalian. Semoga diterima dengan senang hati dan semoga bermanfaat gitu. Mungkin sekian dari kami yang bisa kami sampaikan. Shalom. Nanti sembari, maaf, kami membagikan merchandise, teman-teman pengurus boleh maju ke depan untuk kita persembahan pujian. Isi dulu, isi dulu. Ayo, ini sedang buku maju. Cepat dulu. Tes. Jadi, perlu bisa dia mandoding baru ni, Mada. Ya. Jadi, terima kasih kepada seksi pemuda yang sudah mengajak dan memberikan suatu apresiasi kepada anak kita. Kepada anak kami, mohon menghadap jemaat dengan senyum dan penuh percaya kepada Tuhan. Ayo, setelah itu kalian persembahkan pujian, dan kalau ada sepatah dua patah kata dari ketua kelasnya mewakili semuanya, nanti dipersilakan. Ya, dengan senyum, senyum dengan ceria, jangan ada yang cemberut. Udah, ya udah, nanti silakan kalian bernyanyi ya. Dan ini sebelum bernyanyi, kalau ada kata-kata ucapan dari ketua kelas, dipersilakan. Shalom. Saya sebagai ketua kelas mewakili teman-teman saya ingin mengucapkan pertama-tama terima kasih untuk Tuhan karena tanpa berkatnya kita tidak mungkin bisa angkat sidi pada hari ini. Dan juga kami mengucapkan terima kasih untuk orang tua kami yang senantiasa membimbing kami dari kecil. Dan juga kami ingin berterima kasih untuk pada guru-guru sekolah minggu kami yang mengajari kami pada saat kami masih sekolah minggu. Kami juga berterima kasih kepada pengajar kami selama 1 tahun ini, Pak Pendeta Juniaman, Pak Pendeta Hamonangan, Inang PW, dan juga Pak Pendeta BD, dan juga pendamping-pendamping kami yang menemani kami 1 tahun ini, PHMJ dan PMK, kami mengucapkan terima kasih yang banyak. Tanpa pertolongan kalian semua dan juga pertolongan Tuhan, kita tidak mungkin bisa seperti ini. worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Berikan hatiku dan jiwaku, semuanya bagimu di dalam hidupku, setiap waktu. Nyatakan jalanmu. Nyatakan jalanmu. Riap hita jongjong, mandoding hita bani Haleluya nomor 326 bait 1. Dengan semangat. Tentera ni Jesus, maju ma torus, dorsat ase Yang malua masih berdiri. Tentera ni Jesus, maju ma torus, sai ajamkon Jesus, ase monang ma. Hundul ma nasiam kuria. Pada pemuda, silakan masuk. Sonari tangar hita persembahan pujian hubani pemosonta. ganup naposo i, marsada ma ibagas Jesus i. Ambilkon Ham ma uhurhu na leluk i, totap bujur ma Ham manjalo Jesus i. Totap bujur ma Ham manjalo Jesus i. Oh, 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 oh. Pas ma uhurta i. Domma roh Jesus i, laho paluahkon ham. Hita ma hape, tunas ma majengen, batu na toruh age pe roh logou bolon i. Siangkas homa haganup naposo i, marsada ma ibagas Jesus i. Ambilkon Ham ma uhurhu na leluk i, totap bujur ma Ham manjalo Jesus i. Buei pe paruntolon na roh bakku, totap bujur ma Ham manjalo Jesus i. Oh, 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 oh. Pas ma uhurta i. Domma roh Jesus i, laho paluahkon ham. Hita ma hape, tunas ma majengen, batu na toruh age pe roh logou bolon i. Kuria ni Tuhanta, bani panorang on, sihol adong hita pelantikan panitia pengadaan inventaris Resort Cililitan. Ase dear mandoding hita, sanggah mandoding on roh ma nasiam hu lobei panitia na sihol ilantik. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 375, bait 1 pakon 3. Sai ise suruhonku, sai nini Tuhan in, ndada laho pararatkon harajaon in, buei do na mangaku laho mangkorjahon in, gora ma anak boru, ge ma painang be. Ijon do ahu Tuhanku, sai suruh Ham ma ahu, mandilo ganup jolma bai harajaonmu. Hubere ma gogohku, ge panorangku pe, seng ra marnaloja, paima ganup roh. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on, dalam rangka mandalankon pakon maningkatkan tugas pandiloon ampa suruhan gereja, GKPS Resort Cililitan membentuk panitia pengadaan inventaris Resort Cililitan tahun 2022. Iarapkon ase boi lebih khusus mamikirhon ampa pamajuhon pelayanan i resort on. Domu hujai jongjong do nuan sidea na dob tarpilih laho manjalo tugas, wewenang pakon tanggung jawab ni bei. Nasiam hasoman na dob tarpilih, bani pelaksanaan ni horja nasiam, bani pengurus resort do nasiam martanggung jawab, janah padaskon laporan hubani pengurus resort Cililitan. Gabe hasoman sahorja ma nasiam, rap pakon ganup majelis jemaat na adong i resort on, ase sauhur, janah sasora mandalankon horja na dob iondoskon bani nasiam. Paima na lantik nasiam, tangar hita ma lobei surat keputusan pengurus resort tentang pengangkatan nasiam. Dear ibasahon hanami keputusan pengurus GKPS Resort Cililitan. Pengurus GKPS Resort Cililitan nomor 002 garing 3 garis datar 7 Romawi garing 2022 tentang pengangkatan panitia renovasi rumah pakon penambahan kendaraan dinas GKPS Resort Cililitan. Menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan hasil pemilihan panitia renovasi rumah pakon penambahan kendaraan dinas GKPS Resort Cililitan pada rapat pengurus resort pada tanggal 21 Mei 2022. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat panitia renovasi rumah pakon penambahan kendaraan dinas GKPS Resort Cililitan sebagai berikut. Penanggung jawab, pengurus GKPS Resort Cililitan, PHMJ GKPS Resort Cililitan. Ketua, Bapak Sintua Simon Silalahi. Wakil Ketua, Bapak Endot Purba. Sekretaris, Bapak Sintua Rias Mandamanik. Bendahara, Bapak Sintua Martahan Sipayung. Tim pengumpulan dana, sada, Bapak Rihat Purba, dua, Bapak Rudi Samson Saragi, tolu, Samas Feriando Simarmata, opat, Bapak Josni Girsang, lima, Bapak Sintua Zulkifli Saragi, onom, Bapak Sintua J. Nathanael Saragi, pitu, Inang Sintua Onda Ros J. Sumbayak, walu, Saudara Prensen Purba, sia, Inang Sintua Rini Yani Pasaribu. Tim acara perjamuan kasih, sada, Inang Sintua Benny Mandria Purba, dua, Saudara Sintua Jane MC Saragi. Tim sarana dan prasarana acara perjamuan kasih, satu, Bapak Sintua Jan Sudi Hamonangan Sipayung, dua, Bapak Sintua Alven Saragi, tolu, Bapak Sintua Jan Peter Saragi. Tim pelaksana renovasi rumah, sada, Bapak Samas Benri Purba, dua, Bapak Samas Hakimanda Purba. Tim pengadaan mobil dan furnitur, sada, Bapak Francisco Saragi, Dua, Bapak Samas Jan Mesdin Sitio. Kedua, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 12 Juni 2022, pengurus GKPS Resort Cililitan, Pendeta Juniaman Saragi, STH, MSc, Ketua Pendeta Resort, ditandatangani, Sintua Rinaldi JD Purba, Sekretaris Resort, ditandatangani. Domu hujai, ase balosi nasiam ma na husungkunkon on bani nasiam, i lobei ni kuria on, sonai age i lobei ni Naibata. Sirsir do nasiam ilantik gabe panitia pengadaan inventaris dan renovasi rumah GKPS Resort Cililitan, janah humbani bulat ni uhur nasiam do manjalo ampa mandalankon horja in, anggo sonai do bulat ni uhur nasiam, hatahon nasiam ma balos nasiam. Ase ibagas goran ni Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on, Minggu tanggal 12 Juni 2022, nalantik ma nasiam gabe panitia renovasi rumah dan pengadaan inventaris Resort Cililitan tahun 2022. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goranni. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in, Ham do na pabangkitkon janah mampargogohi sagala juak-juak na sinuruhmu mangidangi i kuriamu. Ham do na mambere kuasa, gogoh pakon hapentaran bani haganupan juak-juakmu na domma tarpilih gabe panitia pengadaan inventaris i Resort Cililitan on. TonduyMu na pansing ma sorap hubani haganupan jabolonmu on, na dob ipabangkit Ham, ase boi sagala horjani taratur, torsa, janah marpasu-pasu. Parmaloi, janah pargogohi Ham ma sidea, laho mangkobaskon tanggung jawab na ondos hubani sidea, bahen hasangapon ni goranmu. Amin. Nasiam hasoman, na domma ilantik gabe panitia pengadaan inventaris pakon renovasi rumah Resort Cililitan. Mewakili pengurus resort pakon haganupan kuria na adong i Resort Cililitan, hanami padaskon: Selamat melayani ma hubani nasiam, selamat mandalankon horja pangidangion mulai sadari on. Ase dompakkon nasiam ma kurianta. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, on ma sidea na domma tarpilih, janah domma ilantik nongkan songon ididah hita, gabe panitia pengadaan inventaris pakon renovasi rumah Resort Cililitan. Ase urupi, janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangion in, marhite tonggo, saran-saran, sonai homa gogoh ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan, pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horja in ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan, marhite horja pangidangion ni sidea, na ondos hubani sidea ibagas sadari on. Amin. Ase mulak ma nasiam ibagas damei, toruskon hita acaranta. Shalom. Shalom. Iya, selamat hari Minggu Bapak haganupan. Ise hanami ma kuria na mengikuti ibadah hun rumah. Shalom. Sonari tangaronta ma penegasan tingting. bani ari Minggu tanggal 12 Juni 2022. Parlobei, malas uhur, sadari on domma ipungkah hita Minggu pagi berbahasa Indonesia. Na ipungkah na sogot mulai jam 7 WIB. Jumlah jemaat na hadir sekitar 40 halak. Jadi minggu depan pe tetap do mardalan kebaktian pagi, hubanta na sihol maribadah pagi boi ma roh. Age pe domma songon na membaik kondisi COVID sonari on, lang loja-loja ipatugah hubanta ase tetap mandalankon prokes 5M. Cuci tangan, jaga jarak, menghindari kerumunan, mengurangi mobilitas yang tidak terlalu penting, dan terutama mengkonsumsi makanan yang bergizi. Jemaat mengucapkan selamat kepada anak-anak yang saat ini, hari ini sudah angkat sidi. Tuhan yang akan pimpin anak-anak kami menjalani kehidupannya, menjadi pejuang-pejuang iman. Tetaplah berpengharapan dan mengandalkan Tuhan. Selamat homa hubani nasiam panitia inventaris GKPS Resort Cililitan, Tuhan ma na mambere gogoh bani nasiam mangkorjahon tugas on, ase segala rencana pakon kebutuhan dana boi terpenuhi. Na mangihut, tingting humbani seksi na maposo. Iadongkon do makrab na maposo GKPS Cililitan bani ari Kamis sampai Minggu 25, 28 Agustus 2022. Ai ma na marianan i Semarang, Jawa Tengah. Kontribusi ni 550.000 untuk pemuda na dob bekerja, 350.000 pemuda na lape marhorja, pelajar atap pe mahasiswa. Hubani nasiam domma nami na maposo, ase dihut ma mendukung acara on. Iadongkon do homa PA na maposo GKPS Cililitan bani ari Sabtu, 18 Juni 2022. Ipungkah pukul 16 WIB, marianan i GKPS Cililitan. Na mangihut, tingting humbani seksi inang. PA seksi inang ipamasa bani ari Rabu, tanggal 15 Juni 2022, i gereja GKPS Cililitan ipungkah pukul 17 WIB. Bani nasiam inang, roh ma nasiam bani mandihuti PA on. Dob ai partumpuan inang Resort Cililitan. Sihol pamasaon do partumpuan inang Resort Cililitan bani ari Sabtu, tanggal 25 Juni 2022. Marianan i Saung Kempa 2, Jambore Cibubur. Saung Kempa 2, Jambore Cibubur, ipungkah pukul 9 WIB. Biaya kontribusi 50.000 per orang. Pendaftaran terakhir tanggal 18 Juni 2022, hari Sabtu. Na mangihut tingting humbani seksi bapa. Iadongkon do PA seksi bapa bani hari Selasa tanggal 14 Juni 2022, mulai pukul 19 WIB melalui fasilitas Zoom meeting. Hubanta seksi bapa, mari kita dukung kegiatan on ase bahat hita na roh bani PA. Makrab seksi bapa. Sihol do pamasaon makrab seksi bapa GKPS Cililitan tanggal 24, 25 Juni 2022. 24, 25 Juni 2022 i Villa Ronatama Puncak, Cisarua. Kontribusi peserta 200.000. On do ma termasuk kaos. Jadi mandapot kaos do peserta makrab seksi bapa na dihut bani acara on. Jadi hubanta seksi bapa, mendaftar ma hita melalui koordinator sektor, koordinator bapa na adong i sektorta be tene. 2 minggu nari mandopan orang ase dukung hita acaranta on. Na mangihut untuk pertemuan rumah tangga, tetap do ibaen hita pertemuan rumah tangga melalui fasilitas Zoom, lape onsite, lape pertemuan tatap muka. Ai ma bani hari Kamis, sektor 1, sektor 3, pakon sektor 5. Jumat, sektor 2, sektor 4, pakon sektor 6. Sonai ma tingting, penegasan tingting na berlaku bani gerejata bani minggu on. Martonggo ma hita. Puji-pujian dan terima kasih kami naikkan ke hadirat-Mu ya Tuhan, karena kasih setia Tuhan dan pertolongan Tuhan dalam kehidupan kami. Kami merasakan besar sukacita dalam kami menjalani kehidupan kami ya Tuhan. Kami percaya kehadiran Tuhan memberikan makna besar dalam hidup kami, sehingga kami merasakan bahwa kami diperhatikan oleh Tuhan, kami memiliki kekuatan yang besar untuk menjalani kehidupan kami ya Tuhan. Seminggu ini Tuhan, kami bisa melakukan berbagai aktivitas kami, menjalankan peran kami dalam kehidupan ini. Dan saat pada hari ini kami bersama kembali Tuhan berkumpul jemaat-Mu di gereja GKPS Cililitan, baik itu Tuhan yang kami yang hadir di tempat ini, di rumah-Mu, ataupun jemaat Tuhan yang bisa mengikuti lewat online. Kami percaya setiap kami akan diberikan pembaharuan iman kami Tuhan, diberikan perkembangan iman kami yang baik ketika kami mengikuti ibadah ini, baik itu di gereja ataupun di rumah. Tuhan, saat ini kami ingin berdoa, menaikkan doa-doa kami, doa ucapan syukur kami, doa permohonan kami, permintaan kami hanya kepada Tuhan. Kami berdoa ya Tuhan buat orang tua kami yang telah lansia, Inang Nomi, na tading maetek. Tuhan, Engkau yang mengetahui kondisi mereka satu persatu, pribadi lepas pribadi. Kami serahkan mereka ke dalam tangan-Mu ya Tuhan. Lawat mereka, berikan kesehatan, berikan kekuatan, berkati mereka dengan berkat-berkat berlimpah yang dari Tuhan. Agar mereka tetap bersukacita ya Tuhan, mengandalkan Tuhan, berpengharapan hanya kepada Tuhan. Juga Tuhan, kami ingin berdoa buat perekonomian anggota jemaat GKPS Cililitan khususnya. Engkau mengetahui Tuhan bahwa banyak hal yang terjadi sepanjang pandemi ini ya Tuhan. Engkau melihat dengan jelas betapa anak-anak-Mu, terutama di gereja ini Tuhan, sangat butuh pertolongan Tuhan. Baik itu secara ekonomi Tuhan, baik itu secara iman, kami mau serahkan seluruh jemaat kami ke dalam tangan-Mu. Engkau yang pulihkan, Engkau yang memberkati kami berlimpah-limpah. Engkau yang mengalirkan Tuhan atas kami, jemaat-Mu, agar kami bisa kembali pulih, bangkit Tuhan, dan tetap percaya, berpengharapan hanya kepada Tuhan saja. Tuhan, kami juga ingin berdoa buat program jemaat dan juga program resor Tuhan. Terutama Tuhan, yang pertama buat makrab pemuda yang akan dilaksanakan di Semarang nanti Tuhan. Tuhan yang memampukan para panitia yang terbentuk untuk menjalankan tugasnya dengan baik. Tuhan yang mengetuk hati na maposo-naposo kami Tuhan, untuk bisa mendukung, ikut di acara makrab nanti, sehingga makrab nanti bisa benar-benar Tuhan berdampak yang baik buat anak-anak muda na maposo kami Tuhan Allah. Juga pertubuhan Inang Resort Tuhan, kami mau mendoakan seluruh persiapan, seluruh rencana yang telah dibuat agar pertubuhan Inang Resort bisa juga berjalan dengan baik Tuhan, menghadirkan kebaikan bagi seksi inang yang hadir di acara itu nanti. Berkati para peserta, berkati para pembicara, berkati, cukupkan segala sesuatu yang untuk digunakan untuk pertubuhan inang nanti ya Tuhan. Secara khusus kami berdoa buat seksi Bapa Tuhan yang akan melakukan persiapan untuk makrab tanggal 24-25 Juni nanti. Tuhan, banyak hal yang perlu dipersiapkan, banyak acara yang perlu diperbincangkan. Biarlah ya Tuhan, panitia yang bekerja bisa bekerja dengan baik, bisa memberikan yang terbaik buat anggota seksi Bapa di GKPS Cililitan. Campur tangan Engkau untuk persiapannya, untuk pengumpulan dananya, sehingga acara nanti Tuhan berjalan dengan baik sesuai dengan sasaran tujuan yang direncanakan oleh panitia. Juga kami bersyukur Tuhan, hari ini anak-anak kami telah angkat sidi. Kami mau serahkan mereka semua Tuhan, pribadi lepas pribadi ke tangan pengasihan Tuhan. Tuhan yang memampukan mereka, menguatkan mereka, membentuk mereka seturut dengan kehendak-Mu Tuhan. Pakai mereka dengan lebih heran lagi, menjadi laskar-laskar Kristus, menjadi anak-anak kebanggaan orang tua, menjadi anak-anak kesayangan Tuhan. Kami percaya masa depan anak ini akan lebih cerah jika mereka tetap bersama Tuhan dan mengandalkan Tuhan. Bapa dalam surga, kami berdoa buat jemaat Tuhan yang saat ini sedang rawat jalan pemulihan. Kami berdoa buat Jennifer Sinaga. Saat ini pemulihan di rumah pasca operasi mata dan rencana laser mata ketiga. Tuhan, kami ingin berdoa juga buat Inang Sintua Les Mariani Purba, pemulihan dan rawat jalan di rumah. Opung Willy Saragih, Boritan di Sinaman. Inang Sintua Bina boru Simarmata, pemulihan di rumah. Juga Tuhan, secara khusus berdoa buat anak kami Karel Tristan Saragih, anak dari Bapak Sintua Weldian Saragih yang saat ini dirawat di Rumah Sakit Hermina karena mengalami DBD, Tuhan. Engkau melihat jemaat-jemaat yang saat ini sedang sakit, Tuhan. Biarlah kesembuhan yang dari Tuhan mengalir atas mereka. Karena Engkau adalah dokter yang agung yang akan memberikan kesembuhan buat jemaat-jemaat yang sakit. Lewat dokter, lewat obat-obatan, lewat makanan yang mereka konsumsi, Tuhan, biarlah itu menjadi saluran kesembuhan yang dari Tuhan. Kami percaya pada saatnya nanti jemaat-jemaat-Mu ini akan kembali pulih, berkumpul, bersekutu bersama-sama dengan kami memuji dan memuliakan nama Tuhan. Tuhan, kami juga ingin mendoakan orang tua kami lansia yang saat ini dalam kurang sehat. Bapak Sintua Dolok Sin Sitopu, pemulihan di rumah. Inang Nyonya Tarianus Damanik, Inang Rosmida Purba, Inang Sintua Merina Saragih, Bapak Pulau Samosir. Tuhan, berikan kekuatan, berikan lawatan-Mu kepada orang tua kami ini, agar mereka tetap bersukacita, Tuhan, mendapat kesehatan yang dari Tuhan. Berikan mereka kekuatan menjalani hari tua mereka, Tuhan, bersama dengan Tuhan, agar mereka tetap bersukacita, semangat, dan jauhkanlah orang tua kami ini, Tuhan, sakit-sakitan, tapi mereka disehatkan oleh Tuhan dan bisa tetap bersukacita dalam Tuhan. Bapa dalam surga, kami berdoa buat anak-anak kami, anak-anak jemaat-Mu yang saat ini sedang sekolah, kuliah. Biarlah Tuhan campur tangan Engkau dalam perkuliahan, persekolahan mereka. Berikan mereka terbaik, berikan menjadi anak yang pintar, anak yang berhikmat, anak yang mengandalkan Tuhan dalam persekolahan, perkuliahan mereka, agar menjadi anak-anak yang hebat, Tuhan, anak-anak yang terang, anak-anak yang memiliki masa depan cerah. Kami percaya, kami serahkan anak-anak kami ke dalam tangan-Mu, ya Tuhan. Berkati mereka, berikan mereka kekuatan. Juga pemuda kami yang saat ini sedang mencari kerja, berikan jawaban-Mu, Tuhan, atas doa-doa mereka. Kami percaya banyak lapangan kerja yang tersedia buat anak-anak muda kami ini. Ajar mereka untuk senantiasa bersabar, berusaha, berdoa, Tuhan. Karena kami percaya Tuhan akan berikan kepada mereka apa yang tepat buat mereka. Juga buat anak muda kami yang saat ini sedang mencari jodoh, Tuhan, Engkau akan menempatkan yang sepadan bersama mereka. Engkau yang akan membuat mereka bersatu, Tuhan. Dalam doa-doa mereka, Engkau jawab, ya Tuhan Allah. Kami juga ingin berdoa buat jemaat yang berulang tahun, Tuhan. Kami bersyukur Engkau tambahkan usia, Engkau tambahkan harapan, Engkau tambahkan sukacita. Biarlah, Tuhan, lewat ulang tahun yang Engkau berikan kepada mereka, mereka semakin merasakan kehadiran Tuhan, merasakan kuasa Tuhan, dan mereka semakin dekat, semakin berpengharapan hanya kepada Tuhan saja. Tuhan, kami juga ingin berdoa buat bangsa dan negara kami, untuk pemimpin-pemimpin negara kami, dari yang tertinggi sampai yang terendah. Tuhan, pakailah mereka untuk memimpin negara kami, membuat kebijakan-kebijakan yang sangat, sangat memihak kepada rakyat. Sehingga, Tuhan, setiap keputusan benar-benar menjadi jalan keluar yang baik buat permasalahan negeri kami ini, yang saat ini sangat banyak masalah, Tuhan. Kami percaya Engkau akan melindungi kami, menyelamatkan negara kami ini menjadi negara yang baik, menjadi negara yang berlimpah-limpah, menjadi negara yang bersatu dalam Tuhan, menjadi negara yang takut akan Tuhan. Terima kasih untuk semuanya, Tuhan. Terima kasih untuk semua yang kami boleh rasakan dalam hidup kami. Kami bisa bersyukur, bisa beribadah di tempat ini dalam kondisi yang aman. Semuanya karena kebaikan Tuhan saja. Sebentar, Tuhan, kami akan mendengar firman yang akan dibawakan oleh Bapak Pendeta Juniaman Saragih. Tuhan, pakailah pendeta kami ini agar setiap perkataan yang keluar dari mulutnya adalah perkataan yang keluar dari mulut Tuhan. Dan firman yang disebar pada kami menjadi rema dalam hati kami, menjadi bekal, menjadi kekuatan kami untuk kami pakai dalam kehidupan kami sehari-hari. Tuhan, banyak yang ingin kami doakan, banyak yang ingin kami minta dari Engkau. Tapi kami percaya bahwa Tuhan lebih tahu apa yang kami perlukan. Tuhan lebih tahu apa yang kami butuhkan dalam hidup kami. Oleh karena itu, Tuhan, untuk setiap doa yang kami naikkan ini, biarlah, Tuhan, bukan kehendak kami, tapi kehendak Tuhanlah yang jadi. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima tangar hita hata ni Tuhan marhitei ambilan ipadas ni Bapa Pendetanta, puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 391, bait 1, 2 pakon 3. Martonggo hita. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan malas ni uhur banta sadari on, ai ma tarsurat bani Psalmen bindu 8, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 10. Psalmen 8, 1 das hubani 10, sonon ma hata ni Naibata. Bani pambobai kor domu hubani gitit, psalm ni si Daud. Humbani pamangan ni dakdanak pakon inuman iadongkon Ham do hagogohon halani munsuhmu, laho pasipkon imbangmu ampa sipambalas. Anggo hukawahkon langitmu pakon horja ni jari-jarimu, bulan pakon sagala bintang na pinaulimu, mintor aha ma nani jolma in ase pala ingatonmu ia, ampa anak ni manisia in ase ihargahon Ham ia? Ijadihon Ham do ia otik toruhan humbani Naibata, anjaha isortalihon Ham do hubani hamuliaon pakon hatunggungan. Ipabangkit Ham do ia mamarentah jadi-jadian ni tanganmu, ipatunduk Ham do haganup hu toruh ni naheini. Biri-biri pakon lombu haganup ampa binatang harangan, manuk-manuk na i awang-awang pakon dengke na i laut, haganup tene na manjulur i logit-logit ni laut. Ham Jahowa Tuhannami, sangap ni in goranmu bani sab tanoh on. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Kepada anak kami yang 11, selamat kepada yang 11 orang untuk menjadi saksi Kristus. Selamat ya, Bang, ya. Ya. Gak ada yang jawab. Ya, aku buka masker, bah. Ya. Iya, jadi hubanta haganupan, na pasti nggak tahu yang 11 orang dan juga para mami-mami yang marsasak ini semua. Sebelum ke gereja tadi nggak tahu, nggak terhitung mungkin piga hali bercermin. Ya, nggak tahu lah. Nah, kalau Pak Pendeta tadi, Pak Pendeta hitung dua kali sebelum ke gereja. Yang marsasak mungkin, waduh, seharian mungkin nanti, aduh, luar biasa lah. Tapi na sihol sebuton nami sonon, Bapa Inang. Hampir haganupan kita pernah bercermin lah. Tadi paling apanya tadi kita bercermin. Ketika kita bercermin, kita melihat diri kita. Aduh, ididah kita ma dirita. Bagaimana penampilanku? Bagaimana aku? Sampai mungkin ada mungkin yang ganti-ganti baju, ganti lipstik, ganti apa, hanya karena nggak cocok karena cermin. Nah, ketika kita bercermin, sanggah marsormin kita, Bapa Inang, ya terkadang ra do tubuh ibagas uhur rasa bangga. Karena dulu COVID 2,5 tahun, timbangan 80 kilo, tiba-tiba bercermin tadi, sudah kisut. Jadi 50, kan? Bangga dia, bangga. Nah, itu salah satu contoh. Tapi adong do homa ketika bercermin, ya dia marah terhadap dirinya. Tidak hanya marah, dia jadi cemberut. Lang boi manjalo dirini ketika bercermin. Hape anggo marsormin jolma, sebenarnya pernah nggak cermin salah? Enggak. Makanya adong istilah banta, ya, muka buruk cermin dibelah. Padahal cermin itu sangat jujur untuk mengatakan siapa kita. Cermin itu sangat jujur patalarhon hubanta, ini kamu loh. Tidak bisa kita sembunyi di balik cermin. Kalau memang kita tahu siapa kita. Jadi kenapa kita bercermin? Ase ibotoh kita naha penampilanta, ase ibotoh kita naha pardongta, ase ibotoh kita naha keadaan ni mungkin bohinta, jambulanta, pakon segala macam. Dengan harapan ketika ada yang kurang kita tambahi padear hita, anggo adong na lobih pasti kita, ya, permaklah sedemikian rupa ase boi pas songon na ibagas uhurta. Nah, yang pasti Bapa Inang, kaca tidak pernah salah. Cermin tidak pernah salah. Tapi kenapa justru kita sering menyalahkan itu cermin? Sampai adong jolma na tak mau bercermin. Iya, tak mau bercermin. Nah, sedo laho membahas tentang cermin hita bani panorang on, Bapa Inang. Tapi melalui nats kita, Psalmen 8 ini kepada adik kami, Psalmen 8 ini kita mau diajak parpsalmen si Daud untuk bercermin juga. Bercermin kepada apa? Bukan bercermin kepada kaca seperti yang ada di rumah. Bukan bercermin kepada mungkin kaca spion yang ada di mobil nanti. Tidak. Tapi isuruh kita marsormin bani panorang on, Bapa Inang, hubani na adong i dunia on. Isuruh kita marsormin, berkaca, bercermin kepada seluruh ciptaan Tuhan ini, agar kita tahu ise ma ahu on. Ase ibotoh kita, siapakah aku ini, Tuhan, sehingga Tuhan begitu berharga, menghargai aku sedemikian rupa. Mari kita bandingkan diri kita pakon bintang-bintang, pakon bulan-bulan, pakon haganupan na dong i atas tanoh on. Kita kecil. Anggo pala ibaen mikroskop gan hanatas, nyaris do lang taridah hita on. Nyaris tidak tampak apa-apa. Ase itanda hita ise dirinta, ibotoh hita ise dirinta, janah ibotoh hita mangaha do au ijon. Ngapain saya di sini di dunia ini? Karena banyak orang sampai hari ini yang lupa diri, lupa ise ia. Kayak film Jackie Chan kan, Who am I? Dia lupa siapa dirinya. Karena sesuatu lah, kecelakaan apa segala macam. Itu karena kecelakaan, oke lah. Tapi ada orang yang memang dia tidak tahu dia mau ke mana. Dia tidak tahu apa yang mau dia lakukan. Dia tidak tahu siapa yang mau disembah. Dia tidak tahu, artinya lupa diri. Mangaha hita ijon. Dia lupa ngapain manaksihon. Lupa. Sehingga perlu bercermin, perlu markaca, lang pitah hubani niombah na 11, tapi hita haganupan, marilah bercermin kepada semua perbuatan Tuhan yang luar biasa dalam hidup kita. Sehingga itu akan mengubah kita. Bukan mau mengubah rencana Tuhan, seperti cermin tadi, bukan mau mengubah apa yang Tuhan perbuat bagi kita, tapi kita mengubah diri kita setelah melihat perbuatan hebat yang luar biasa atas kebaikan Tuhan na ijalo hita bani goluh on. Mase sonai, Bapa Inang? Sahalak penulis si Noah Harari mangkatahon bani bukuni Homo Deus. Homo Deus artinya manusia Tuhan. Sekarang manusia sepertinya menyombongkan diri karena manusia hampir semuanya bisa melakukan apa pun, bisa membuat apa pun, bisa mencapai apa pun sampai ke mana pun. Seharusnya ketika kita mencapai itu semua, apakah kita mengklaim bahwa kita sama seperti Homo Deus, manusia Allah? Seharusnya semua itu, Bapa Inang, harus disyukuri. Semuanya yang kita capai dalam hidup ini akan membuat satu kata dalam diri kita, puji Tuhan, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Seharusnya itu. Tapi apa yang terjadi? Tuhan lupa, menganggap seolah-olah semua pencapaian hidupnya itu adalah hasil karya, hasil perbuatannya, hasil kepintarannya, dan menganggap diri seperti apa? Homo Deus, manusia Allah. Siapakah kita ini? Orbuk do hita. Debu. Kita hanya dari debu. Isompul, selesai kita. Selesai. Manusia adalah orang yang dari nothing menjadi something, menjadi everything. Itu yang Tuhan lakukan bagi kita. Anak-anak kami, kita ini nothing di depan Tuhan. Nothing di depan ganupan na tinompa on, gak ada apa-apanya kita. Halani orbuk do hita, nothing sama sekali. Tapi karena anugerah Tuhan, karena perbuatan besar Tuhan, ajaib Tuhan dalam hidup kita, kita menjadi something. Tapi ketika Tuhan menjadikan kita something atau apa pun itu, jangan pernah lupakan Tuhan. Mari berkaca juga atas apa yang sudah kita peroleh dalam hidup ini. Siapakah kita ini? Anggo huidah bintangmu, anggo huidah langit pakon bulan na tinompamu, ise ma hanami on Tuhan, ase ra Ham manohu hanami? Siapakah kita ini? Tuhan roh laho manjumpahkon kita. Halani ai, Bapa Inang, hita haganupan, bercermin dari apa yang telah Tuhan lakukan dalam hidup kita, seharusnya patubuhkon rasa syukur banta. Seharusnya patubuhkon pengakuan banta, sangap ni in goranmu Tuhan bani sab tanoh on. Siapakah aku ini, Tuhan, jadi biji matamu? Siapakah? Halani ai kita adalah dari orbuk yang tidak apa-apanya, yang hina sama sekali, tapi Tuhan angkat menjadi istimewa. Au pe sebagai pendeta, enggak ada apa-apanya. Tapi Tuhan pilih menjadi istimewa. Sintua, syamas, Anda yang 11 orang, enggak ada apa-apanya. Kalau perhadapkan bercermin dari dunia ini, kita ini kecil. Tapi Tuhan angkat, Tuhan perbuat sesuatu, menjadikan Anda menjadi istimewa di depan Tuhan. Menjadi istimewa di depan seluruh jemaat GKP Cililitan hari ini. Bahkan nanti istimewa di rumah, isurduki ma manuk kan? Dayok, segala macam. Istimewa. Semuanya itu karena Tuhan, bukan karena yang lain. Sehingga hari ini kita mau lihat, aha gakni na ibaen Naibata hubanta, apa yang Tuhan lakukan bagi kita sehingga kita bisa menjadi manusia na memang marmulia, yang dulu hina menjadi dimuliakan. Dulu memang tidak ada apa-apanya, tapi sekarang menjadi sesuatu yang benar-benar diperhitungkan di dunia ini. Yang dilakukan Tuhan adalah karena Tuhan menjadikan kita ijadihon toruhan otik humbani Naibata, sedikit di bawah Allah. Kalau malaikat masih di bawah kita lah. Kenapa? Malaikat itu kan suruhan Allah, suruhan. Kita anak Allah. Siapa yang lebih dekat? Siapa yang lebih hebat? Persoalannya, kesegambaran Allah na ibere hubanta sudah rusak karena dosa. Inilah yang menghancurkan hidup manusia, dosa. Dan ketika kita berada dalam dosa, seharusnya anak-anak kami, hubanta haganupan, orang-orang yang berada dalam dosa seharusnya kebutuhan penting, kebutuhan dasar dalam hidupnya adalah Allah. Bukan yang lain. Kebutuhan dasar kita manusia memang banyak. Makan, papan, sandang, pangan, dan segala macam. Tapi sebagai orang berdosa, kebutuhan dasar kita adalah kebutuhan akan hadirnya Allah. Sehingga Allah sudah hadir, kesegambaran kita mau dipulihkan. Citra Allah itu harus kita jaga. Image of God itu mungkin sudah Anda pelajari dalam katekisasi. Artinya ada sifat-sifat Allah bagi Anda orang yang 11 orang. Sehingga nyatakan itu, tunjukkan sifat-sifat Allah itu dalam hidupmu. Citra Allah itu jangan pernah hilang. Sekarang Anda dapat piala citra dari Tuhan. Terakhir ini siapa yang dapat piala citra? Artis? Gak ada ya? Gak ada. Tapi ada piala citra yang Tuhan berikan bagi Anda, yang Tuhan berikan bagi Anda sekarang. Jaga citra ini. Jaga image ini. Karena memang sekarang banyak orang Kristen yang sudah merusak image-nya sebagai orang Kristen, merusak image-nya sebagai anak Tuhan, merusak image-nya sebagai na maposo, pemuda GKPS. Sehingga kesegambaran itu tidak pernah dipulihkan. Sehingga yang pertama, Tuhan sudah jadikan kita sedikit di bawahnya. Kita memiliki sifat-sifat Allah dalam diri kita. Secara genetika, kita adalah anak Allah, kita miliki sifat-sifat Allah. Sehingga wajib kepada seluruh anak Tuhan, terlebih kepada anak-anak kami yang 11 orang, mari jaga. Jaga piala citra dalam tanda kutip yang Anda terima hari ini. Jaga. Berusaha untuk tetap. Nah, ini menarik ini ya. Adam, siapa idolamu, Bang? Artis? Ada? Gak ada. Sama kita, aku pun gak ada. Hera, Hera. Artis idolamu siapa, Nang? Iya. Baru. Siapa? Cindy, Cindy. Orang tua? Oh, artis-artis. Iyalah, memang artis kok. Iya. Siapapun, oke, mungkin mereka nggak ada, tapi kita ada. Biasanya anak-anak tadi selalu meniru artis idolanya. Pakaiannya, potongan rambutnya, mungkin badannya, semuanya akan ditiru. Itu yang mau saya katakan. Artinya kalau memang kita mau idolakan Tuhan Yesus dalam hidup kita, age nasiam na 11 halak, marilah berupaya untuk supaya mirip dengan Tuhan. Supaya bisa sifat-sifat itu, citra itu terjaga dalam hidupmu. Sehingga yang pertama yang Tuhan lakukan bagi kita adalah bagaimana kita menjaga image of God, citra Allah yang sudah ondos bani nasiam sadari on, karena kita sedikit di bawah Allah. Jadi luar biasa kedudukan kita sebagai orang percaya. Yang kedua, Tuhan memahkotai kita dengan apa? Isortalihon hubanta haganupan, Bapa Inang, hamuliaon pakon hatunggungan. Itu yang Tuhan mahkotai kita dengan kemuliaan, hasangapon, hatunggungan. Tuhan sudah buat kita menjadi orang-orang yang tunggung, Bapa Inang. Orang-orang na memang marsangap. Ipatunggung Naibata hita, tapi mase hita lang ra patunggungkon Naibata bani goluhta. Nanti di rumah diperjelas Bapak Mama ya, karena tunggung ini Bahasa Indonesianya pun masih kalah lah dibandingkan bahasa Simalungun tunggung itu. Domma ipatunggung Naibata hita dengan perbuatan Tuhan yang begitu ajaib. Kenapa kita menghinakan Tuhan? Ipatunggung hita tapi tong mangalai hu talaga. Itu yang senantiasa kita lakukan dalam hidup kita. Kita tidak pernah hargai perbuatan Tuhan na patunggungkon hita marsada-sada. Sebagai orang-orang na domma tunggung, Bapa Inang, naha do hita ase manggoluh pe totap tunggung. Anggo domma tunggung han rumah nini, tunggung do age huja. Anggo domma jagari rumah nini, jagar do age huja. Artini mari mulai dari diri sendiri, tunggung, ipatunggung, marsipatunggungan. Nah, itu yang Tuhan mahkotai bagi Anda hari ini yang 11 orang. Tuhan sudah menempatkan Anda menjadi pribadi yang mulia. Jaga itu mahkota yang Tuhan sudah berikan kepada Anda. Dimahkotai dengan apa? Dengan kemuliaan dan kehormatan. Jangan pernah jual kehormatan dan kemuliaanmu seperti si Esau yang menjual hak kesulungannya kepada adiknya. Jangan seperti itu. Jangan pernah jual itu dengan apa pun. Sekali lagi, jangan pernah jual dengan apa pun. Hargai sortali mahkota kehidupan yang Tuhan sudah berikan kepada Anda. Na patoluhon, ipabangkit do hita mamarentah jadi-jadian ni tanganni. Ada tugas, wewenang dan tanggung jawab na ibere Naibata hubanta sebagai orang percaya, sebagai anak Tuhan. Ketika kita berkaca nongkan bahwa memang dunia ini menjadi tempat kita bercermin untuk semakin mengatakan, "Terima kasih Tuhan atas hidup yang telah Tuhan berikan kepadaku," tapi homa, i balik ni haganupan ai kita diberikan tugas tanggung jawab untuk menguasai dan mengusahai ganupan na tinompa on, menjaga, manramotkon ganup tinompa na domma ondos hubanta. Kita menjadi orang-orang pribadi penatalayan yang baik i tongah-tongah ni dunia. Penatalayan yang baik i tongah-tongah ni haganupan pandiloonta. Sebagai apa pun nanti Anda yang 11 orang, jadilah penatalayan yang baik. Jadilah pelayan yang baik, na maposo yang baik, parsikolah yang baik, mahasiswa yang baik, apa pun yang Anda lakukan, baik adanya. Karena itu menjadi bentuk tanggung jawab kita, wewenang kita kepada Tuhan. Sehingga hubanta haganupan na hinarga ni Tuhan, pagati hita ma bercermin. Tidak hanya bercermin seperti yang ada di rumah. Tapi pagati hita ma bercermin dengan segala sesuatu yang Tuhan perbuat dan Tuhan lakukan bagi kita. Agar itu membuat kita semakin bersyukur, bersyukur bani goluhta on. Halani marhite na bercermin nongkan, kita mengenal diri kita. Kita tahu bagaimana kita, kita tahu mau ke mana kita. Sehingga ketika bercermin dengan apa yang Tuhan lakukan i tongah-tongah ni dunia on, artini hape, Tuhan, aha pe lang au hape. Aku tidak akan sombong lagi. Karena apa? Virus yang hanya milimikron saja semuanya selesai dunia ini. Padahal na botang-botang do jolma da. Ia masuk juga ruang ICU, padahal virus hanya segini. Coba kita bayangkan. Siapa kita? Gak ada. Orbuk tumang do. Sehingga hata parpudi bani teks on mangkatahon, puji Tuhan. Mari puji Tuhan. Mari muliakan Tuhan. Songon nini bani topik mingguanta. Muliakan Tuhan. Anak-anak kami juga, mari muliakan Tuhan. Dengan apa? Dengan hidupmu muliakan Tuhan. Dengan ibadahmu muliakan Tuhan. Dengan pekerjaanmu muliakan Tuhan. Dengan pelayananmu muliakan Tuhan. Dengan apa pun panggilan kita tongah-tongah ni dunia on, Bapa Inang, muliakan Tuhan. Halani domma ibere sada kedudukan na begitu berharga banta i dunia on, kita menjadi istimewa. Tunggung ma ham Bapa, tunggung ham Inang, tunggung ham ganupan niombah nami, ipatunggung Naibata. Tapi jangan pernah lupakan orang yang sudah mendudukkan Anda gabe tunggung, yaitu Tuhan Allah. Selamat ma hubanta haganupan dan kepada anak kami yang 11 orang, jaga image of God, citra Allah, jaga mahkota hatunggungan na domma ibere hubani nasiam. Jangan pernah jual, jangan pernah gadaikan oleh karena apa pun, siapa pun, dan dalam bentuk apa pun, aku tetap pengikut Kristus. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan bani hatamu na ijalo hanami. na paingatkon hanami haganupan Tuhan, ase boi hanami mangidah jadi-jadian-Mu. Janah boi hanami berefleksi Tuhan, ise ma tongon hanami, anggo ibandingkon hanami bani haganupan jadi-jadian-Mu i tanoh on. Orbuk do hanami Tuhan, tapi Tuhan angkat menjadi pribadi yang istimewa, dari nothing menjadi something. Halani Tuhan, patut ma hanami mamuji Ham. Patut ma hanami tetap bersyukur, martarima kasih bani haganupan pambahenan-Mu in. Ase totap hanami Tuhan boi menjadi pribadi na totap manjaga pandiloon nai marsada-sada, manjaga hamuliaon, hasangapon na domma ipondos Ham bannami. Hinan Tuhan, memang goluh nami ibagas dosa, tapi domma iangkat Ham hanami Tuhan humbani dosa nami marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, ase ihargahon hanami ma in Tuhan. Ase ondos ma hu tangan-Mu pargoluhon nami haganupan, terlebih haganupan anak nami na 11 halak, na domma menyatakan diri gabe saksi-Mu. Ase tongtong ma sidea Tuhan menjaga citra yang baik, tongtong sidea mangkargahon panobusion-Mu in Tuhan, ase goran-Mu ma na marsangap janah marmulia i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh ni sidea sonari ronsi magira. Tarima kasih ma Bamu, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari iondoskon hita ma galanganta. Kasih setia-Mu yang kurasakan lebih tinggi dari langit biru. Kebaikan-Mu yang telah Kau nyatakan lebih dalam dari lautan. Berkat-Mu yang telah kuterima sempat membuatku terpesona. Apa yang tak pernah kupikirkan, itu yang Kau sediakan bagiku. Siapakah aku ini, Tuhan, jadi biji mata-Mu? Dengan apakah kubalas, Tuhan, selain puji dan sembah Kau? Kasih setia-Mu yang kurasakan lebih tinggi dari langit biru. Kebaikan-Mu yang telah Kau nyatakan lebih dalam dari lautan. Berkat-Mu yang telah kuterima sempat membuatku terpesona. Apa yang tak pernah kupikirkan, itu yang Kau sediakan bagiku. Siapakah aku ini, Tuhan, jadi biji mata-Mu? Dengan apakah kubalas, Tuhan, selain puji dan sembah Kau? Siapakah aku ini, Tuhan, jadi biji mata-Mu? Dengan apakah kubalas, Tuhan, selain puji dan sembah Kau? Siapakah aku ini, Tuhan, jadi biji mata-Mu? Dengan apakah kubalas, Tuhan, selain puji dan sembah Kau, selain puji dan sembah Kau, selain puji dan sembah Kau. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan, bani panorang on, halani domma manaksihon haporsayaon niombahta na 11 halak, janah sihol do sidea manjalo horja banggal khusus hubani sidea na 11 halak, janah hita totap ope ibagas, halani lape tutup hita ibadahta. Ase dear mandoding hita, sanggah mandoding on, ase roh ma nasiam hu lobei niombah nami na 11 halak, formasinya sama seperti tadi, manaksihon haporsayaon. Mandoding hita. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 234, bait 1, 2 pakon 3. Pareksa Ham pakon uhurhu, Angidah ganup parlahou, paima tongon, hotop do sai kahou langkahku. Sai sasapkon dousangki, o Tuhan. Sai tatap Ham, ase tambah haporsayaonku. Toguh Ham, hu surga papintor langkahku. Halani Anakmu in, Naibata. Nasiam niombah nami na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluaon ampa hasasapan ni dousa halani panlanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei pakophopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dousani, janah na ra paubah uhurni, anjaha sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei ma ia bani haluaon ampa hasasapan ni dousa ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Iaku hita do, na gok dousa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri gok hahurangan do hita, janah patut homa uhumon ni Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dousa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta, ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Iparhatongon uhurmu do pardousa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do? Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dousamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah ham humbani dousamu ai? Tongon do. Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardousa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh, mangkophop ham, mamorsan janah manasap dousamu? Ihaporsayai ham do? Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus? Ihaporsayai ham do? Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dousa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dousa ni hasoman na mardousa hubamu? Ra do ham? Anggo sonai, dear ma ganup nasiam mansopotkon dousa nasiam, berdoa dalam hati, dousa dompak Tuhan Naibata. Dousa dompak keluarga ampa hasoman. Dousa dompak ganupan ciptaan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Sipaluah hanami. Iparhatongon hanami pardousa do hanami humbani partubuh nami nari, ampa marhitei panlanggaron nami bani hatamu. Na talup do hona uhummu hanami sonari pakon magira, Porini ibaloskon Ham romban hubani dosanami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateiMu, ibagas Tuhan Jesus Kristus na binereMu mangkopkop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hu Bamu. Maidop ma uhurMu bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosanami. Bere Ham ma TonduyMu na pansing in bannami, ase margogoh janah monang hanami manaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurMu sadokah goluhnami. Amin. Ase nasiam, na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam ai. Anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon ma hata on hubani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amin. Amin. Mandoding hita. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 100, bait 1 pakon 2. Bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti borngin in sanggah na hona partahian Ia. Topiki ma ai, ibere hubani susianNi, ringkih hatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma. DagingKu do on, na binerehon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bangku. Salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, supaya ihatahon ma dompak susianNi: Jalo nasiam, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on padanan na baru do on marhitei darohKu na ginabuskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus. Inum nasiam ma. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mulak ma nasiam ibagas damei. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 149, bait 1 pakon 3. Ham sipagoluh au, parayak Ham au, sai ulang Ham godang bagas uhur on, ronsi pagoluh ro tongon, baen Ham au anak-Mu tongon, bani daroh-Mu tusa au, putih songon bunga. Putih tongon, putih tongon, bani daroh-Mu tusa au, putih songon bunga. Toguh ma uhur on, Bamu ma tarik i, ai langkah-Mu do tong, na so pusing hati. Ronsi pagoluh ro tongon, baen Ham au anak-Mu tongon, bani daroh-Mu tusa au, putih songon bunga. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihongkop Ham hanami, janah isasap Ham dosa nami. Gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami. Ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami hu Bamu. Ase margogoh hanami pasangaphon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos hubannami. Ijon igalangkon hanami do diri nami, pakon buah ni horja nami gabe tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe parhiteanMu padoraskon horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horja nami pakon sinadongan nami bahen hasangapon ni goranMu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, ahu on Jesus Tuhankin. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani ganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang, selamat hari Minggu. Horas. Ya, jadi salinai tanoh nami mewakili PHMJ pakon majelis haganup i pakon jemaat i GKPS Cililitan mangkatahon selamat hubai nasiam niombah nami 11 halak, sonai homa hubai nasiam orang tua nai niombah nami tene. Jadi andohar ma tongon songon aha na dob ijalo hita sadari on, boi ilaksanahon hita. Na songon tugah-tugah untuk marfoto, untuk Pak Pendeta, boi isesuaihon dohot nomor urutan nokkan ai, tene si podas. Jadi ise nomor sada, langsung dohot pendeta, ase boi pergunaon hita panorang. Ya, sonai ma, terima kasih ma.